Kagina su Allah Subhanahu wa Ta'ala na ya nin bitiala na tig nin, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan." Su Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa Suratun Nahl, aya 90, na ya kalinian nu Allahu Ta'ala ulipen nin. Ha? Ya kalinian nu Allahu Ta'ala ulipen nin na tidtu. Tidtu sekanin sa kapakikineg nin. Tidtu sekanin sa kapalitiaya nin. Na namba i kalinian nu Allahu Ta'ala ulipen nin na pian-pianan nin i ka-implement nin sa kanu nakineg nin a bitiala nu agama tanu a binatuan sa Islam. Namba i kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kalinian nu Allahu Ta'ala i kapamagisu. Kapamagisu kanu kasuguan nu Allah. Sa tig nengka aden prinsipiu na manga taw. Na tig nin nia importante a pakadsambayang i taw. Nia importante a pakadsadaka i taw. Nia importante a pakapuasa i taw. Nia importante na pakadzakat i taw, dikena antu i nasisita. Dikena antu importante na makadsambayang ka. Dikena ya importante makadsadaka ka. Dikena bun ya importante makadzakat ka. Na ngin a importante besen? Ha? Inunta na sambayang a nia na as-salatu miftahul jannah. Sambayang a ya ba i gunsi na surga, na ngintu ka kena antu importante? Hasan. Sukul tanu sa Allah kanu nia a gay ka nalimud tanu sia sa ya nin sabap kasimba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madakel a manga taw a gangalimud, na kena nin nia kalimudan a simba sa Allah. Kasalakaw sa kanu simba sa Allahu Ta'ala i kalimulimudan niran. Saguna ba nia a gay na Jum'ah, na alhamdulillah ka naped tanu kanu manga taw a pedtadem sa Allah. Madakel bun a manga taw a nauma na gay na Jum'ah na da den silan maped sa kanu manga taw a natademan nilan su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na saksian tanu i da den salakaw a pedsimban tanu. Ya bu di tabia na su kaisa-isa nin a Rabbul Alamin, sekanin i nangaden sa langun a makalian makhluk sia ba sa dunia nia. Sekanin i nangaden sa langun taman sa dunia. Magidsan i kapaguyag endu kapatay na kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu saksian tanu bun i da den salakaw a pagunutan tanu a kitab. Ya tabia na su kitab a nakapapait kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana su Qur'an, endu su hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya mauli a pedsaksian tanu na da den nabi a pagunutan tanu, luwal sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu, na nia tanu natabu, saguna ba nia gay, na nia tanu natabuan a ulan-ulan, na binedtuan a nia sa amun jadid. Ya maitu na nia ba su ulan-ulan na bagu a lagun. Ulan-ulan na Muharram. Ikapat saguna atawa ka ikalima, ikapat. Ha? Na kagina ka maitu na pangenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanu nia nu di ku kadtapik sia salkitanu, su nasisita ku sia mambitiala ku salkanu, na pangenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, su nia a bagu a lagun tanu, na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala a di diambu, u sia bu namba mamunut i kambagu na uman i isa kanu galebekan nia antu a di pakasugat. Ugaid a di bagun su galebekan antu a pakasugat. Ya bu bagun sia na su galebekan antu a di pakaayun sia kanu aturan nu agama tanu a binedtuan sa Islam. Kagina ka maitu, na ya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Alal mar'il muslim as-sam'a wa ta'ah." Ya tabiat a taw a Muslim a paritiaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua timan bu. Ikaisa a tabiat a taw a Muslim, na mataw makikineg. Ulian na kapamakikineg nin na malitiaya. Nia ba i tabiat a taw a Muslim. Pagapasen tanu i maaden tanu sa tabiat a taw a Muslim, na ikaisa a tabiat nin na makikineg. Ikadua a tabiat nin na malitiaya. U makaaden i taw sa dua timan ba nia, na da kapakaidan nengka kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fima ahabba wa kariha. Apia pan nia nin kaaden i su bitiala nu Rasul sallallahu alaihi wasallam atawa ka bitiala na Qur'an, ka kalinian nengka, kasuat ka enggu di ka kasuat, ya importante na sia bun sa ayatan, ya importante na sia bun sa hadis i bitiala antu, na peges ka i ginawa nengka sa makapakikineg ka, enggu ulian na kapakikineg nengka, na peges ka i ginawa nengka sa makapalitiaya ka. Fima ahabba wa kariha. Magidsan ba i kasuat ka atawa ka di ka kasuat. Na importante na agama antu, na maya ba i taw a palitiaya sa Allahu Ta'ala, na pebpegesen nin i ginawa nin sa kanggalbek nin sa kanu galbekan a kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa apia pan nia nin kaaden i against kanu ginawa nin, na pagapasen nin i maaden sekanin sa tabiat a taw a Muslim. Ya maitu, na mapeges nin i ginawa nin sa makapalitiaya sekanin. Especially amaika ya embitialan i Qur'an endu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illa, ya tabia tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na an ya'mara bi ma'siyah. Amaika ya kasuguan sa leka i ma'siyah, di mapia galbek ka makaaden sa dusa, endu maka-comment sa dusa, makasupak sa agama. Na di ba intu paginugutan tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa iza amara bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'ah. Amaika ya kasuguan na amir atawa ka entain den san a manga taw i sumugu sa lekanu ka makatibukaw sa ngali na buaya tig u manga lukes, na fala sam'a. Di nu makikineg ba intu. Wala ta'a, enggu di nu den mamalitiayai. Ka namba i tabiat a taw a Muslim. Namba i tabiat a taw a Muslim, na mataw makikineg, enggu mataw bun malitiaya. Ya tabiat tig u Nabi, amaika ya den kasuguan sa leka i kadjawapan, kaliu nengka sa kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapukas ka lu sa kanu grupu a kalinian nu Allah Ta'ala, na peges ka nu ginawa nengka sa da ka makikineg, enggu da ka den malitiaya. Na kagina su Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya nin bitiala na tig nin, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa Suratun Nahl, aya 90, na ya kalinian nu Allahu Ta'ala ulipen nin. Ha? Ya kalinian nu Allahu Ta'ala ulipen nin, na tidtu. Tidtu sekanin sa kapakikineg nin. Tidtu sekanin sa kapalitiaya nin. Na namba i kalinian nu Allahu Ta'ala ulipen nin, na piampianan nin i ka-implement nin sa kanu nakineg nin a bitiala nu agama tanu a binedtuan sa Islam. Namba i kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kalinian nu Allahu Ta'ala i kapamagisu. Kapamagisu kanu kasuguan nu Allah. Sa tig ka aden prinsipyo na manga taw. Na tig nin nia importante a pakadsambayang i taw. Nia importante a pakadsadaka i taw. Nia importante a pakapuasa i taw. Nia importante na pakadzakat i taw. Dikena antu i nasisita. Dikena antu importante na makadsambayang ka. Dikena ya importante makadsadaka ka. Dikena bun ya importante makadzakat ka. Na ngin a importante besen? Ha? Inunta na sambayang a nia, na as-salatu miftahul jannah. Sambayang a ya ba i gunsi na surga, na ngintu ka kena antu importante? Dikena ya importante pakadsambayang i taw. Nia importante pakasugat i kapedsambayang a taw. Ha, tanudan. Tignan i bitiala nia importante na kadsambayang i taw. Tignan i bitiala nia importante na kadzakat i taw. Ka nia importante na katidtu i kinadzakat a taw. Ha? Nia importante nakasugat i galbek nengka anan, ka namba i kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala makasugat i kanggalbek nengka kanu kasuguan nin. Dikena nia importante madakel a benal a kanggalbek. Ka nia importante na apia paidu i galbekan a taw, asal ka nakasugat. Ha? Na namba i nasisita a benal ka dua timan bu i di mapakay makapitas, dua timan i di kapakay pagpitasen a taw a penggalbek sa kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngintu ba? Ikaisa na patidtu ka i galbek nengka. U makatidtu i galbek nengka na pagapas ka i maikhlas ka. Ka once a di makapagayun i dua timan ba nia, na di taliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i amal nengka antu. Fala yuqbal. Ha? Not counted. Upama nin ka da katidtu i kinadsambayang a taw, ka da menem mabaluy sa ikhlas sekanin, not counted. U menem ka ikhlas i kadsambayang a taw, ka da menem makasugat, na pia ginawa. Tawbat ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya maana nin, sabuten i bitiala a nia. Ha? Ka ya kalinian na agama na nakatidtu i galbek. Ulian na kinatidtu nin na pagikhlas ka. Sa ya pedtalun a ikhlas a da sabap a kinggalbek nengka sa entu ba a galbekan, ya tabia na pakitang Allah. Pailay-ilay sa Allah. Ha? Dikena pakitang tau. Ha? Ka di man antu makasugat. Apia nakatidtu bun i kinggalbek a tau, amayka pakitang tau, da den man antu makasugat. Ha? Ya nin maana nin, tanggulan i bitia, ka dua timan i kalinian a ta a galbekan a tau, ka ikaisa na makatidtu i galbek nin, ya ikadua na mabaluy sa galbek antu na ikhlas lu kanu tau a minggalbek. Ha? Apia man u ti galbek a tau. Importante na ikhlas. Ha? Na kagina ka maitu, na namba i bitia nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Su Allahu Ta'ala na pimbanggan nia bun a sumugu sia sa kanu ulipen nin i katinidtuan sa galbekan. Ha? Endu kapia-pia sa galbekan antu. Ipag-implement a galbekan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Kagina amayka di makasugat i galbek ba nia, na panudtul ku bun sa kanaipus a nia Jumaah. Ugaid a kena sia masjid. Amayka mapalin su niat u tau sa kanggalbek nin sa galbek a kasuguan nu Allah. Si abid. Si abid a basimba sa Allahu Ta'ala. Ugaid a tanudan ka kena ulama. Abid bu. Ya pedtalun a abid a basimba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Guna su kailay nin su manga tau a pedsakutu pamikal. Ka aden satiman a kayu a nunu ka makamambeg a benal, masla a benal, migkatilak i ung nin ka pedsujudan u manga tau. Ha? Banakutu pamikal i manga tau ka pananggit silan sa manga sinsil i pagidtug balu. Uman silan mukit a midtug a benal balu. Kapia bu i ginawa na pamundut, ha. Na guna su maitu, tig i abid. Di mapakay di genu i manga tau nia, kapakasude nia galbek. Di pakasugat a galbek ba nia. Ha? Na ya ku, tig i abid, enggulan sia, na timpaden ku i kayu a. Guna su maitu na kinua ni abid su adsa nin, kapibawangan nin i kayu antu kapatimpad nin. Ka endu di pakasakutu i manga tau a. Ka endu di pakasude i galbek nilan. Da matana-tana sinembak a datu na saitan a. Ha? Tembu ingatan a benal i saitan. Ka di kanu a benal ka mategel a benal i diskarte nin. Ha? Na guna su maitu, sinumbak u saitan sekanin. Sa ya pidtalu na saitan na tig nin a abid, endaw ka pebawang? Na tig nin, pedtimpaden ku i kayu a nia ka pakasakutu i manga tau, sabap sa namba. Na tig nin abid, bagu nengka matimpad i nan na kisuatan muna. Ha? Ka u di aku makatu tu pan na timpad ka i nan. U di ka makatu, na pila ginawa. Na tig i abid uway. Kagina namba time, na ya tampil u abid a su Allahu Rabbul Alamin. Makatipan a benal sekanin sa namba time, namba uras. Ugaid na nagaip sekanin ka da makatu i saitan. Guna silan pegkisua, na sia kanu ped a history, bitiala lun. Na da den a benal makatu su saitan, taman sa inidtapes i abid, inindadsang u abid, sa mana kapendadsang sa bula a ipendribula-bula, na maitu ba kun i kangguan u saitan. Di a benal pakagaga. Ha? Inunta na masebud a benal i saitan antu. Sekanin na magasa a benal sekanin. Naka-expire su saitan, tanudan. Ka tembu pan ka kuntela. Ka makapangenggat den bitiala na siut. Na tig u saitan, bitiala ta abid. Temen ta kisua. Temen ta bunua. Ka mbitialan ta i nia. Na guna nilan pembitiala, ya bitiala nu saitan kani abid. Tig nin abid, timpaden nengka i kayu a, madakel i makuntela nengka. Madakel i malini sa leka. Na ngin i kailay nengka lun, tig nin, abid, di ka pedtimpad i kayu a nengka. Ya ka den galbek, galbek nengka na kasimba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka ya ta, tig nin, agreement. Nakaaden silan sa Memorandum of Agreement, MOA. Ha? Ya ba antu nabaluy a MOA na abid, uli ka den sa walay ka simba ka den su Allah. Ka ya ta, tig nin, agreement, ya ta pasad. Uman ka edsalam sa biwang kawanan, na lekat ka i sagiadan ka ba nengka betadan ku sa telu lapis a dirham. Ha? Aw, tig i abid. Guna su maitu na nakapagitung sekanin. Ugaid a kena ulama, ka basimba sa Allahu Ta'ala. Ha? Aden tu i kumbiru sa manga ulama. Ha? Na tig i abid, masu masawa-sawa tidtu a bitiala. Da bu menem kaawa sa lekita, kapakasimba ta bun sa Allahu Ta'ala, di kaungen su kapedsambayang. Na malu masawa-sawa tidtu a bitiala. Serta, tig i abid, a masu benal i bitiala na saitan a. U tipaden ku ba i namadakel i laguntela ku, namadakel i di malini sa laki. Aw, tig nin, masi pirman ku i agreement a nia. Minirma sekanin sa agreement. Sa muli sa walay, kauma nedsalam, na bukatan nin i sagiada nin ka pembetadan na saitan sa telu lapis a dirham. Na maitu den. Minuli si Abid. Guna sekanin paguli a midsambayang ka nauma i waktu. Di kinadsalam nin, tatagu sa ginawa nin, tig nin, tekawan ku kun su bitiala nami su saitan. Guna nin pelampinga su sagiada nin na lu den su telu a pilak a dirham. Aw, tig nin, benal i bitiala nin. Benal i bitiala. Taman sa uman nedsambayang a maitu den ba. Aden den ba nakaisa a timpu a nakandulat, kagina tanudan ka saitan a padulat. Saitan a padulat. Pidtalu nu Allahu Ta'ala i benal a padulat i saitan. Ka makauma sa gay na kiamat, ngin guan a saitan, ya nin edtalun, "Fala talumuni walumu anfusakum." Saguna, tig nin, a nia tanu sa adapan sa Allahu Ta'ala, da pasendita. Ya nu den bun senditi a ginawa nu, di aku den pedsisi. Ka saki man, tig nin, "An da'awtukum." Pinangenggat ku bu sekanu na fastajabtum li. Tinalima nu i pangenggatan ku sa lekanu, katawan nu bun i padulat u namba. Tanudan. Ka langun a tabiat a saitan na padulat. Makauma sa gay na kiamat a bukas, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin edtalun, "Fala talumuni." Da pasendita saguna. Makanaraka tu tanan, da pasendita. Ka kanu Allahu Ta'ala kiug saguna. "Walumu anfusakum." Kagina su manga taw mambu sendita nilan su saitan. Kena uman seka di tu makamaya ba. Ka maku i pegkamu sia bu sa dunia ta ka antu manald. Ka tidtu ka mbunua. Ugaid a pila ginawa lu sa gay na kiamat. Na guna su maitu, nakaisa a timpu a midsambayang lun si Abid. Na tinekawan nu saitan sa da nin embetadi. Sa taman bu nagangam u saitan, tig nin, sa mana napalin den i niat nin. Ka ya den nakasambi na dekedan li a'la'i kalimatillah ka li dirham. Ya nin, tig nin, sa mana kapagitung a dirham. Dekedan li a'la'i kalimatillah. Maitu den. Da betaden ni Abid sa nakaisa. Guna nin pebunsinga atia, nakakedu. Tig nin, nalipatanan i. Nalimpangan i. Sambayang lun pun man da bun. Tig nin, nalipatanan i pun. Guna su katelu na gisenaden sa, tig nin, amayka da pun sa katelu a, na kena nin nalipatanan i nia ka pendupan-dupangan aku nin bun. Na ba. Guna su katelu a da bun. Na tig u Abid, mibakes man sekanin paluma. Mimbagel man paluma ka pinangilay adsa. Ka tig nin saguna, na da makagaga sa laki ka tipaden ku i kayu a nia. Na pibangan su kayu. Mimbagel sa mana. Salta masebu den sekanin. Midsebu den si Adam kagina ikangga ku nia uman kadsalam a telu lapis a dirham. Baka aden den adobo. Paganay a da pan adobo, di pedsebu den. Na guna su maitu, na lu den sekanin. Guna su lu den, sinumbak u saitan menem paluman. Tig nin, Abid, nangka den menem, da ka den menem pebpawang. Tig nin, da bitiala ta ka malebut aku. Di ka saligan i kambitiala nu. Di ku temu man sa pasa, da bitiala. Petipaden ku i kayu a. Ay, tig nin, Abid, di ka mambu. Bagu nengka matipar i nan, tig nin, na makagkisuat a paluman. Nan pan bakal mibangkit su saitan. Na guna den ba silan pegkisua, na paganay na naudtang su saitan. Guna pembagel su saitan na nalaganan si Abid, sa di na benal makambuat. Kagina maugat i saitan antu. Di na benal makambuat. Taman sa sinemuli su saitan sa inindribul nin si Abid sa makinandribul sa bula. Aw, tig i Abid, bitiala ta dsu uman. Ka ngin nia ka di aku den pakatu, masela aku den. Masebud aku, na ngin nia ka di aku den pakatu sa leka, paganay antu makati aku, da ka makagaga. Tig u saitan, uway, bitiala ta. Na tig nin, pagidsan ku seka ngin ka da aku makatu sa leka. Tig nin, Abid, da aku makatu sa nauna antu ka ya nengka tampia su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ka magaga, tig nin. Saguna ba nia, tig nin, na di ka makatu sa laki kisua, na di nengka bun matipar i kayu ka di ka makatu sa laki. Enduken? Kagina, tig nin, saguna na kena ya nengka kapedtipar lun i sabap sa katari ni manga taw ka ya nengka den kapedtipar lun na da ka kabetari sa dirham. Tig nin a bay. Ya nin maana na kailangan na makatidtu i galebek. Apia pagabusu bun i taw, asa ka ya nin ipagabusu i kalipunget a agama. Ka kapakay sa taw a Muslim malipunget. Ugaid na ya nin ikalipunget i pagkalipunget u agama. Kapakay sa taw a mu'min i malipunget. Na ya nin ikalipunget, ikalipunget a agama. Okay. Tembu ba antu, su Allah Subhanahu wa Ta'ala na dineclare nin sa Suratut Taubah. Sa ya bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ayah 112, 112, 112 ayat sia sa Suratut Taubah, sa pidtalu a kapatidtu sa galebekan, endu pidtalu a kapagumbaya sa kanu galebek a di pakasugat. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fannasu qisman." Kagina manusia na dua timan bu. Dua timan i tabiat a manusia menem. Ikaisa a tabiat a manusia na taib, bataubat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadua tabiat a manusia sia sa dunia na wa zalim, kapanalimbut i galebek nin. Tanudan. Dua ka klase i galebek a taw sa dunia. Ka kategel taubat sa Allahu Ta'ala, endu kategel manalimbul. Dinefine nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i mbidayan a taw a bataubat endu manga taw a batalimbul. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattaib, at-taibun al-abidun al-hamidun as-saihun. Nia ba i manga taw a nia pipasadan ku, tig u Allahu Ta'ala, sa surga sa kauma nian sa hadapan sa Allahu Ta'ala. At-taibun. Su manga taw a nagumbaya siran kanu galebek a di pakatidtu, tinaligkudan nian su galebek a di pakasugat, ka ya nilan pidsangul na su galebek a tu a kalinian nu Allahu Ta'ala, isa intu, tig u Allahu Ta'ala, pipasadan ku siran sa makauma sa laki, na makua nian su surga ku, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadua na al-abidun. Su manga taw a basimba sa Allahu Ta'ala, di mabiail sa dunia. Na di makaing kania abid. Na amayka entu ba i madtabiat a maginged, tig u Allahu Ta'ala, na namba i manga taw a pipasadan ku siran sa kanu surga ku sia sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taibun al-abidun al-hamidun as-saihun. Maitu bun su manga taw a mategel edsukul sa Allah. Su manga taw a mategel edsukul sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Was-saihun, endu manga taw a mategel i kapuasa nin sa kena ba Ramadan bu. Kena ba Ramadan bu. Su manga ulan-ulan a Muharram. Na endaw den i ika-10 na Muharram na pebpuasa tanu san ba, insya Allah. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala masampay nu umur tanu. Na, ar-raki'un. Su manga taw a mategel i karuku nin. As-sajidun, a mategel pan i kasujud nin. Mauget i kasujud amayka isa nin bu. Ugaid amayka imam sekanin, na magan i kasujud nin, na magan i kasakeb nin. Isa sa tanda na taw a mataw, na amayka da ped nin na mauget i kadsambayang nin. Amayka aden ped nin na mababa i kadsakeb nin. Aden menem nia ganggula na pakadjaliu. Ka amayka da ped tanan na mangkasa benal. Ugaid amayka madakel i ped tanan na kabali-bali den. Na isa sa tanda na taw a mataw. Amayka da ped nin na malendu i kadsambayang nin, amayka aden ped nin ka imam sekanin, na mababa i kapanakeb nin. Na kagina ka maitu, na namba i pipasadan u Allahu Ta'ala sa manga taw sa masampay nilan su pasad u Allahu Ta'ala sa gay na kiamat. Al-amiruna bil ma'ruf. Su manga taw a sumugu silan sa makagkapia a galebekan. Makagkapia sa kanu kapaginged, makagkapia kanu kapagagama, makagkapia kanu kapamilia, na ipedsugu nilan ba intu kanu manga taw. Wan nahuna 'anil munkar, sarta na sumapal silan sa marap. Kagina apiya pu sumugu i taw sa mapia, u di menem sumapal sa ungkir, di nin isapal su galebek a di pakasugat, na ka-useless su kapedsugu sa mapia. Kailangan isapal a taw su galebek antu a di kalinian nu agama Islam. Wal hafizuna li hududillah wa basyiril mu'minin. Parihalan nilan sa tidtu su kasuguan nu Allah Ta'ala sa kanilan. Parihalan nilan sa tidtu su kukuman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba, tig u Allahu Ta'ala, pamanudtulen ku taw a madakel. Pamanudtulen sa taw a madakel ka apia endaw ka den sia maaden sa pipasadan nu Allahu Ta'ala nia, na makua nengka den i pasad u Allahu Ta'ala. Ikaisa nia na manga taw a mategel i kataubat nin, endu su manga taw a mategel basimba sa Allahu Ta'ala, manga taw a mategel i kapamadtug nin kanu Allah, mategel i kadsukul nin, manga taw a mategel i kapuasa nin, manga taw a mategel i karuku nin, endu mategel i karuku nin, kasujud nin, manga taw a mategel sumugu sa mapia, manga taw a mategel sumapal sa di mapia, na namba manga taw, tig u Allahu Ta'ala, i pidpasadan ku manan. Apia endaw ka balu maaden, na makua nengka den ipasad u Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina